מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י עמוד ב'. לאמיר הייבן אויבן ביי די צוויי פינטלעך. ויהי בימי אחשורוש. נאכדעם בעצם וואס די מסכתא ביז אהער געהאט ווייניג connection מיט די מגילה אליינס, הייבט די גמרא יעצט אן, און לאמיר דא צונעמען די מגילה, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די מגילה אליינס. און לאמיר אנהייבן מיטן ערשטן פסוק, ויהי בימי אחשורוש. אמר רבי לוי ואיתימא רבי יונתן, דבר זה מסורת בידינו מאנשי כנסת הגדולה. וואס איך גיי דיר יעצט זאגן, האב איך במסורה פון אנשי כנסת הגדולה. כל מקום שנאמר ויהי, יעדעס מאל ווען דו זעסט אין א פסוק די לשון ויהי, אינו אלא לשון צער, איז דאס א לשון צער. דאס הייסט, עפעס איז נישט געווען גוט אויף יענע צייט, און וועגן דעם נוצט ער די לשון ויהי. ויהי קומט בעצם צוזאמגעשטעלט פון צוויי ווערטער, ויהי און הי, צוויי ווערטער וואס זענען בעצם ווערטער פון קלאגן. און דאס זאגט ער זאלסטו וויסן, יעדעס מאל ווען מען זעט דאס ווארט, מיינט דאס צער. און אויף דעם לאמיר דא אויפציילן דא 11 פסוקים, וואס דו וועסט דארטן זען דעם זעלבן געדאנק, די לשון ויהי, הגם פון אויבן אויף, נישט אייביג איז ניכר וואס די צער איז, וועל איך דיר זאגן דא קוק, עסטו זען דא דא צער, דא דא צער, וועגן דעם נוצט מען אינעם פסוק די לשון ויהי. און אויף דעם לאמיר אנהייבן די מגילה. ויהי בימי אחשורוש, איז אוודאי די גרעסטע צער וואס איז געווען דארטן, הוה המן, ס'איז געווען א המן. זיי האבן נהנה געווען מיט די סעודה פון אחשורוש, דאס איז געווען א מורא'דיגע קטרוג אויף כלל ישראל, און דאס איז געווען די ויהי דארטן ביסט נהנה פון די סעודה פון אותו רשע, און דורך דעם ליידער געשען די גאנצע מעשה מיט המן. נאך א פסוק, ויהי בימי שפוט השופטים, די מעשה דארטן מיט רות, נעמי, הייבט זיך אן דארטן אויכעט ויהי בימי שפוט השופטים, און וואס איז די ויהי דארטן? תירוץ איז הוה רעב, ס'איז געווען א הונגער. עסט מיר פרעגן פארוואס ברענגסט מיר גלייך די פסוק, עסט מיר זען יעצט נאך פסוקים וואס שטייט אין די תורה, נארמאל הייבט מען אן מיט די תורה, שפעטער גייט מען אריבער צו אנדערע פסוקים, פארוואס ברענגט מען דאס די ערשטע פסוק? אדער קען זיין ווייל ויהי בימי איז די זעלבע לשון אין מגילה און דארטן אויכעט, אנדערע פסוקים הייבן זיך נאר מיט די ווארט ויהי. נאך א זאך קען זיין, ווייל די גאנצע מעשה פון פורים האט זיך אנגעהויבן מיט א מורא'דיגע שלעכטע זאך, דאס הייסט כלל ישראל קוקט עס אן די גרעסטע צרה וואס קומט אויף זיי, און למעשה איז דאס געווען ארויסגעקומען א מורא'דיגע טובה פאר זיי. די זעלבע זאך איז אויך דארטן, די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן מיט א רעב, א מורא'דיגע שלעכטע זאך, האט זיך געענדיגט מיט די גרעסטע טובה, דוד המלך קומט ארויס. און פאר דעם וויל מען צוזאמלייגן די צוויי זאכן, וואס איז ממש גאר ענליך איינס צום צווייטן. אבער לאמיר דא ברענגען א דריטן פסוק, ויהי כי החל האדם לרוב, דארטן שטייט אז זיי האבן זיך מגע, אז עס האט אנגעהויבן פראבלעמען מיט גילוי עריות, און וואס איז דא לשון דארטן ויהי? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווי ס'שטייט דארטן, וירא ה' כי רבה רעת האדם, גילוי עריות איז געווען שרעקליך, די חטאים וואס דער עולם האט עובר געווען, און דורך דעם האט מען געדארפט ברענגען א מבול, איז דאס אוודאי א לשון פון ויהי. א פערדן פסוק, ויהי בנסעם מקדם, שטייט דארטן ביי די דור הפלגה, איז וואס איז דארטן די לשון ויהי? הבה נבנה לנו עיר, זיי גייען דא מאכן א עיר, זיי גייען דא מאכן א מגדל, זיי ווילן גיין אקעגן דעם אייבערשטן, אוודאי דאס איז א מורא'דיגע צער, פאר דעם שטייט די פסוק לשון ויהי בלשון צער. א פיפטע פסוק, ויהי בימי אמרפל, דארטן איז די מלחמה, די פיר קעניגן, פינף קעניגן, איז זייער פשוט, עשו מלחמה, זיי האבן געמאכט א מלחמה, פאסט עס צו זאגן א לשון ויהי. ויהי בהיות יהושע ביריחו, יהושע וויל קומען דא אייננעמען יריחו, ווי מ'האט שוין דערמאנט דאס אנהייב מסכתא, קומט אייננעמען יריחו, און וואס איז דארטן די לשון צער? לכאורה מען קומט אייננעמען יריחו, א מורא'דיגע זאך פאר כלל ישראל, נאר וואס וחרבו שלופה בידו, ווי דער מלאך איז געקומען צו אים, האט אים געזאגט, אמש בטלת בטלתם תמיד של בין הערביים, יעצט לערנסטו נישט, און אויף דעם האט ער דיך געפרעגט אויף וועלכע על איזה מהם באת, און אויף דעם האט ער אים געזאגט על עתה באתי. אבער על כל פנים זעה איך דארט נאכעט א לשון צער וואס דער מלאך קומט און ער זאגט אים, תמיד האסטו מבטל געווען, תלמוד תורה ביסטו מבטל, פאר דעם פאסט צו זאגן דארטן א לשון פון צער. ויהי ה' את יהושע, נאכדעם וואס מען האט שוין איינגענומען יריחו, שטייט דארט די אייבערשטער געווען מיט יהושע, וואס איז דארטן די לשון ויהי? זאגט די גמרא וימהלו בני ישראל, וויבאלד יהושע אליינס האט דאך געמאכט א חרם אז קיינער קען נישט נעמען פון די שללה, דאס הייסט קיינער קען נישט נעמען פון די זאכן וואס מען האט געכאפט, און ס'איז יא געווען עטליכע וואס האבן גענומען, פארדעם איז דאס א לשון צער, ויהי ה' את יהושע. נאך א פסוק, ויהי איש אחד מן הרמתים. דאס איז די מעשה מיט אלקנה, וואס איז דארטן די לשון ויהי? זייער פשוט, כי את חנה אהב, וה' סגר רחמה. למעשה חנה נישט געקענט האבן קיין קינדער, די באקאנטע מעשה מיט חנה. זאגט די גמרא נאך א פסוק, ויהי כי זקן שמואל, שמואל איז שוין אלט געווארן, און האט איבערגעגעבן זיין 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 פירערשאפט צו זיינע קינדער. און וואס איז דארטן די לשון ויהי? שטייט דארט אין פסוק ווייטער ולא הלכו בניו בדרכיו, זיינע קינדער ליידער זענען נישט געגאנגען אין זיינע וועגן, ער האט דאך געפירט כלל ישראל מיט א מורא'דיגע ערליכקייט, און זיינע קינדער האבן אנגענומען שוחד, נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, און וועגן דעם שטייט דארטן די לשון פון ויהי. לאמיר ברענגען דעם צענטן פסוק, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל וה' עמו, וואס איז דארטן? נו, מורא'דיג די אייבערשטער איז מיט אים, וואס איז די לשון דארטן פון ויהי? אויף דעם זאגט די גמרא, ויהי שאול עוין את דוד. הייסט, שאול קוקט אים אן מיט א בייזן בליק, ער איז אים מקנא, ער זעט די מורא'דיגע הצלחה וואס ער האט געהאט מיט גוליית, און ער זעט דא זיין מלוכה ענדיגט זיך, דאס הייסט, ער זעט שוין דא קומט פראבלעמען, פאר דעם קוקט ער מיט אזא שלעכטן אויג, ער וויל אים שלעכט מאכן, פאר דעם שטייט דארטן אויך די לשון פון ויהי. ויהי כי ישב המלך בביתו, שטייט דארטן דוד המלך, נאכדעם וואס ער האט איינגענומען, איז צוריק געגאנגען צו זיין שטוב, כאילו, יעצט האט ער איינגענומען און האט געוואלט גיין בויען די בית המקדש, איז ווייטער וואס די לשון דארטן פון ויהי? און אויף דעם זאגט די גמרא, ווייל רק עתה לא תבנה הבית, ווייל דער אייבערשטער האט מודיע געווען זאלסטו וויסן, הגם דו ווילסט בויען די בית המקדש, זאלסטו וויסן דו גייסט עס נישט בויען, דיין זון שלמה גייט עס בויען. אויף דעם וואס האט יעצט געהערט די בשורה אז ער וועט נישט קענען בויען, אויף דעם שטייט די לשון פון ויהי. איז אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזוי, דו האסט מיר געברענגט 11 פסוקים, וואס יעדע פסוק האט געשטימט, ס'איז געשטאנען די לשון פון ויהי, און ס'מיינט טאקע לשון צער. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, והכתיב, לאמיר דיר ברענגען אנדערע פסוקים. אין פסוק שטייט, ויהי ביום השמיני, דאס איז חנוכת המשכן, די אכטע טאג פון חנוכת המשכן. און אויף דעם זאגט די גמרא ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אותו היום היתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמים וארץ. זאלסט וויסן דאס איז נישט געווען סתם א טאג, דער טאג איז געווען אזא שמחה פארן אייבערשטן, דער טאג ווי בריאת שמים וארץ. און איך וועל אויפווייזן, ווייל כתיב הכא ויהי ביום השמיני, דא ביי אונז שטייט ויהי ביום השמיני, וכתיב התם שטייט ביי בריאת העולם, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ווייטער די זעלבע לשון קען איך נאך מאכן א גזירה שווה. דאס הייסט צו זאגן אז דער טאג איז געווען א מורא'דיגע טאג, א מורא'דיגע שמחה, די משכן איז יעצט, די חנוכת המשכן איז געענדיגט, דאס הייסט מ'האט דא די אכטן טאג, און אויף דעם נאך אלץ שטייט א לשון ויהי. זעהסטו דאך אז ויהי מיינט נישט לשון צער. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, זאלסט וויסן דאס איז נישט קיין קשיא, און פארקערט לייג מיר צו דער פסוק, פון דארט וועל איך אויך דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז לשון צער, ווייל הא שכיב נדב ואביהוא, ווייל יענער טאג איז דאך אוועק נדב און אביהוא, איז דאס טאקע א טאג פון צער, פאסט טאקע די לשון דארטן פון ויהי. פרעגט די גמרא אקעי, אבער והא כתיב שטייט אין פסוק ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה, נאך 480 יאר וואס אידן קומען ארויס פון ארץ מצרים, קומט יעצט שלמה המלך און הייבט אן צו בויען די בית המקדש. איז וואס איז דארטן די לשון ויהי? פארקערט מען הייבט יעצט אן צו בויען די בית ראשון, א מורא'דיגע טאג, א מורא'דיגע שמחה. והא כתיב ויהי כאשר ראה יעקב את רחל, יעקב האט געטראפן רחל צום ערשטן מאל, גענומען דעם שטיין אראפ פונעם ברונען, וואס איז דארטן לשון ויהי, פארקערט זיך א מורא'דיגע שמחה. והא כתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ביי בריאת העולם, די ערשטע טאג, והכיר שני, והכיר שלישי, יעדן טאג, והכיר טובה איז דא אסאך די אלע ויהי אחד שני שלישי רביעי די גאנצע אלע בריאה, די גאנצע זיבן טעג, האסטו דאך אייביג דארטן די לשון פון ויהי, וואס איז די לשון ויהי? פארקערט יעצט נישט קיין לשון צער. און פאר דעם זאגט די גמרא דער כלל וואס דו האסט מיר געגעבן, אז אייביג ווי איך זע דאס ווארט ויהי מיינט עס לשון צער, זאגט ער ניין עס איז נישט אמת. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר רב אשי, כל ויהי איכא הכי ואיכא הכי. צו מאכן א כלל אז ויהי איז מיינט ויהי און הי דווקא לשון צער, ניין, ס'איז דא אמאל אזוי און ס'איז דא אמאל אזוי. נאר זאלסטו וויסן אזוי, ויהי בימי, ווען איך האב ביידע ויהי בימי, דא ביסטו גערעכט, אינו אלא לשון צער, דאס אוודאי יא מיינט א לשון צער. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, חמשה ויהי בימי הוו, ס'דא פינף ויהי בימי. ויהי בימי אחשורוש, אין די מגילה, ווייסט מען דאך מיט המן, ויהי בימי שפוט השופטים, איז געווען די רעב דארטן, ויהי בימי אמרפל, די מחלוקת, די מלחמה צווישן די פיר קעניגן מיט די פינף קעניגן, ויהי בימי אחז, דאס איז א נייע פסוק וואס מ'האט נאכנישט דערמאנט, דאס איז געווען דארט א מלחמה מיט די פלישתים, איז וועגן דעם פאסט אויך צו שרייבן דארטן די לשון ויהי. און נאך א פסוק, ויהי בימי יהויקים, וואס דארטן האט זיך אנגעהויבן די חורבן, דארט האט זיך אנגעהויבן גלות, וועגן דעם פאסט אויך די לשון פון ויהי בימי, מיינט דאס טאקע לשון צער. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען נאר דאס ווארט ויהי שטייט, מוז נישט זיין, הייסט מ'האט טאקע געברענגט 12 פסוקים וואס איך זעה טאקע ס'איז לשון צער, אבער צו זאגן אייביג, דאס נישט. ויהי בימי, דאס מיינט אייביג לשון צער. ואמר רב לוי זאגט רב לוי, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו, אמוץ ואמציה אחים הוו. אמוץ איז געווען דער טאטע פון ישעיה הנביא, אמציה איז געווען א אייניקל פון דוד המלך יהודה. זאלסט וויסן אחים הוו זיי זענען ברידערס. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, זייער שיין פאר די אינפארמעישן, וואס דארף איך פונקטליך טון דערמיט, וואס ווילסטו מיר זאגן דערמיט? און אויף דעם זאגט די גמרא, כי הא דאמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, כל כלה שהיא צנועה בבית חמיה, יעדע פרוי וואס פירט זיך אויף צניעות'דיג בבית חמיה, אזוי געווען נארמאל אין די פריערדיגע צייטן, נאכן חתונה גייט מען וואוינען ביי די שווער אינדערהיים, איז זאלסטו וויסן, זוכה ויוצא ממנה מלכים ונביאים, איז זי זוכה דורך דעם אז ס'קומט פון זי ארויס מלכים און נביאים. און ווי די ראשונים זאגן שוין דאס איז מידה כנגד מידה, דאס הייסט זי פירט זיך אויף צניעות'דיג, זי רעדט נישט מיט יעדער איינעם, זי פלאפערט נישט, עס קומט אויס פון דעם אזעלכע קינדער וואס פארקערט זאלן ווערן נביאים, זאלן ווערן מלכים, דאס מיינט צו זאגן פארקערט זאלן האבן א פאבליק פארום, זאלן רעדן, זאלן זאלן מקרב זיין כלל ישראל, איבערגעבן די מעסעדזש פון אייבערשטן פאר די אידן, דאס איז די מידה כנגד מידה וואס זי האט זיך געהאלטן שטיל, עלן די קינדער ארויסקומען אויף אזאן אופן. די מאירי באמערקט שוין, אויב אזוי, איך למעשה איך קען דאך נאר האבן איין קעניג, סאו וואס מיינסטו צו זאגן אז ס'איז דא נאך אסאך מער? נאר אויף דעם זאגט ער, ס'מיינט נישט דווקא מעט זיין דער קעניג, נאר ס'מיינט צו זאגן אז זיין מדריגה זענען ראוי צו ווערן דעם קעניג, דאס וועלן זיי ארויסקומען אזעלכע גוטע קינדער וועלן ארויסקומען פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא מנא לן, געב מיך א מקור דערפאר, ווי ווייסטו אזא סארט זאך? און אויף דעם זאגט די גמרא מתמר, פון די מעשה מיט תמר מיט יהודה. דכתיב, ווי עס אין פסוק שטייט, ויראה יהודה ויחשבה לזונה, כי כסתה פניה, ווייל זי האט זיך געהאט צוגעדעקט איר פנים. און אויף דעם פרעגט די גמרא משום דכסתה פניה ויחשבה לזונה? פארשטיי נישט. נארמאל די זונה, פארקערט ער האט נישט געגאנגען מיט א פארמאכטע פנים, זי גייט מיט א אפענע פנים. איז יהודה האט זי באמערקט ווייל זי געהאט א פארמאכטע פנים? קען דאך נישט זיין. נאר וואס וויל מיר די פסוק דא זאגן? נאר זאגט אזוי, אלא משום דכסתה פניה בבית חמיה, נישט דארטן אויף האט זי געהאט א פארמאכטן פנים, דארטן באמת ווען יהודה איז געקומען האט זי געזען א אפענעם פנים, און די אפענע פנים האט ער פארשטאנען, א פרוי שטייט דא בפשטות דרכים מיט א אפענעם פנים, פשט איז זי איז א זונה. איצט איי דו ווייסט נישט דאס איז דיין שניר, דו דערקענסט זי נישט? און אויף דעם זאגט דער פסוק ניין זאלסטו וויסן משום דכסתה פניה בבית חמיה, וויבאלד זי האט זיך אייביג געהאט צוגעדעקט, און ממילא ולא הוה ידע לה האט ער נישט געוואוסט ווער זי איז, און אויב אזוי יעצט וואס דו זיצט דא בפשטות דרכים, זיצט מיט א אפענע פנים, האט ער געזען אז דאס איז א זונה, פאר דעם ויחשבה לזונה. און למעשה דורך די צניעות וואס זי האט געהאט, זכתה ויצאו ממנה מלכים ונביאים, האט זי זוכה געווען אז פון איר איז ארויסגעקומען מלכים מיט נביאים. איז לאמיר דיר אויפווייזן ווער זענען די מלכים ווער זענען די נביאים. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מלכים, פון דעם זון פרץ וואס איז שפעטער געבוירן, איז ארויסגעקומען דארט מיט דוד, דאס הייסט די גאנצע שלשלת פון דוד המלך, פון פרץ אליינס ביז דוד המלך איז צען דורות, און שפעטער דוד אליינס, ווייל די גמרא נוצט די לשון מדוד. איז די מפרשים זענען מסביר אז מדוד מיינט דוד אליינס, ער וואלט געדארפט זיין קעניג anyways. דאס איז נישט געווען די זכות פון די באבע. וואס איז יא געווען מדוד אז ס'זאל ווייטער גיין די אלע דורות, זיי זאלן זוכה זיין אז די מלכות זאל ווייטער גיין, דאס איז בזכות וואס די מאמע תמר האט זיך אויפגעפירט מיט די מורא'דיגע צניעות. נביאים? ווי ווייסטו אז ס'איז דא נביאים? דאמר רבי לוי, און דא קומט אונזערע שאלה, מסורת בידינו מאבותינו, אמוץ ואמציה אחים היו. אונז האבן דאך די מסורת בידינו, אז אמוץ און אמציה זענען געווען ברידערס. יעצט אמציה ווייס איך דאך ער איז געווען א קעניג, ער איז געווען א קעניג אין יהודה, דאס הייסט ער איז געווען פון אייניקלעך פון דוד המלך. ווייס איך שוין מען קומט דא פון די שלשלת פון דוד המלך, שלשלת פון רות, און יעצט זאלסטו וויסן וכתיב חזון ישעיהו בן אמוץ, און אמוץ זיין זון איז דאך געווען א נביא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן ווער איז געווען דער אמוץ, פון וועלכע שבט איז ער געווען, ווער איז געווען זיין באבע, ווער איז געווען זיינע דורות ארויף, אויף דעם זאג איך דיר, וויבאלד ער איז דאך א ברודער פון אמציה, אמציה איז דאך א אייניקל פון רות, פארשטייסטו דער אמוץ, ער איז אויך א אייניקל פון רות. און אויב אזוי זאלסטו יעצט וויסן, פארשטייסטו יעצט, אז די אייניקל איז דאך געווען א נביא, חזון ישעיהו, ישעיה הנביא, און אויב אזוי פארשטייסטו אז ס'איז ארויסגעקומען דארטן, ס'איז ארויסגעקומען נביאים, און דאס האט מען טאקע פריער געזאגט, וויבאלד זי האט זיך אויפגעפירט, נישט רות, ס'הייסט די באבע האט זיך אויפגעפירט, די באבע תמר האט זיך אויפגעפירט מיט א מורא'דיגע צניעות, דורך דעם האבן זיי זוכה געווען צו קינדער, אייניקלעך וואס זענען געווען קעניגן, און אויכעט נביאים. אבער למעשה די פסוק שטייט דאך דא אלס נביאים, ווער איז די צווייטע? אויף דעם זאגט די עין יעקב, חזון ישעיהו בן אמוץ. די מינוט וואס איך דערמאן דעם נביא'ס נאמען מיטן טאטן, זאג פשוט חזון ישעיהו. וואס די בן אמוץ? וויל ארויסברענגען אז די טאטע אמוץ איז אויך שוין געווען א נביא, און פאר דעם זעה איך דא אז ס'איז געווען נביאים, מלכים, גאנץ דוד המלך'ס, און שפעטער נביאים, ישעיה מיט זיין טאטע. און דאס איז אלץ געווען בצניעות דורך דעם וואס מען האט פריער געהאט. און דא זאגט די גמרא טאקע, יעדער איינער וואס פירט זיך אויף מיט אזא מורא'דיגע צניעות, איז זוכה צו האבן אזעלכע סארט קינדער. ואמר רבי לוי, נאך א זאך זאגט רבי לוי, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו. מקום ארון אינו מן המידה, דעם פלאץ פונעם ארון אין די קדשי קדשים האט נישט פארנומען קיין פלאץ. דאס הייסט אזוי, ווען מען קוקט אן דעם ארון, ווייסט מען דאך די ארון איז געווען צוויי א האלב אמות לאנג און איין א האלב אמות טיף. די ברייטקייט צוויי א האלב, און אינעווייניג איז געווען איינס א האלב. ווען איך נעם אזא באקס און איך שטעל עס אריין אין קדשי קדשים, יעצט גיי נעם א tape measure פונעם סוף, דאס הייסט פון די באקס ביז צו די וואנט, פארשטייט זיך וועל איך פארלירן אביסל פלאץ דארט ווי די באקס אליינס ליגט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ניין, מסורת בידינו מאבותינו מקום ארון אינו מן המידה. אז דו האסט גענומען א tape measure און האסט געציילט ווי קום איך אן פון די וואנט ביז צום ארון האב איך געהאט צען אמות. געגאנגען פון די אנדערע זייט פון די ארון, געגאנגען צו ציילן ביז צו די וואנט, בין איך אנגעקומען צו צען אמות. איין מינוט, איך האב דאך דא א באקס וואס שטייט אינמיטן, די באקס דארף דאך אוועק נעמען פלאץ, ס'שטייט אין די ברייט דארף עס אוועק נעמען צוויי האלב אמות. און אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן, מסורת בידינו מאבותינו, מקום ארון אינו מן המידה. יעצט ווי מיר זעהן יעצט די גאנצע קדשי קדשים בית המקדש איז געווען צוואנציג אמות אויף צוואנציג אמות, און אויב אזוי פארשטיי איך דו שטייסט ממש אינמיטן וואלט איך געהאט צען אמות צו יעדע זייט, אבער פון די סוף פון די באקס ביז צו די וואנט וואלט איך געהאט ווייניגער, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן מקום ארון אינו מן המידה. דתניא נמי הכי אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אין א ברייתא, ארון שעשה משה, די ארון וואס משה רבינו געמאכט, וואס איז געלעגן אין די משכן, שפעטער האט מען עס אריינגעלייגט אין קדשי קדשים בית המקדש, יש לו עשר אמות לכל רוח, דו גייסט נעמען א tape measure, דו גייסט ציילן פון די ברעג, ס'הייסט פון די זייט פון די וואנט פונעם ארון, ביז צו די וואנט, וואלסטו געדארפט אנקומען צו ווייניגער, נאכאלץ קום איך אן צו צען אמות לכל רוח. וכתיב, ולפני הדביר עשרים אמה אורך, וכתיב, כנף הכרוב אחד, ולפני הדביר עשרים אמה אורך, אויף דעם פסוק וויל ער דיר ברענגען זאלסטו וויסן, לפנים, לפני הדביר דאס מיינט פון די מחיצה, די פרוכת וואס האט אפגעטיילט צווישן די צווישן די אוהל מועד, צו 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 די היכל, צו די קדשי קדשים, אז דו ציילסט אינעווייניג דעם קדשי קדשים, האסטו געהאט צוואנציג אמות אויף צוואנציג אמות, so יעצט פארשטיי איך okay ווי גרויס ס'איז געווען. יעצט ברענגט די גמרא נאך א פסוק, וואס עטליכע זענען דאס נישט גורס ווייל למעשה ס'ווייזט גארנישט אויף, די גמרא אין בבא בתרא האט אביסל א אנדערע שיטה, אנדערע גירסא, און מיט דעם לאמיר פשוט דערמאנען דעם פסוק אבער באמת ס'ברענגט גארנישט צו צו אונזערע ראיה. וכתיב, כנף הכרוב אחד עשר אמות, וכנף הכרוב אחד עשר אמות, קען איך זאגן אויך פשוט צו ווייזן די measurement. און זעה איך פון דא אבער, ארון גופיה היכי הוה קאי. אז דו נעמסט די tape measure און איך קום אייביג אן צו צוואנציג אמות, צען און צען, ווי איז געשטאנען די ארון אליינס? אלא לאו שמע מינה, בנס היה עומד, נאר וואס אוודאי די גאנצע ארון וואס איז געשטאנען אינעווייניג געווען בנס היה עומד, ס'האט נישט פארנומען קיין פלאץ, און פאר דעם האט זיך פשוט גענומען א tape measure, קום איך אייביג אן צו צוואנציג אמות, צען און צען, איי שטייט עפעס אינמיטן, דאס איז געווען דעם בנס היה עומד. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי יונתן פתח לה פיתחא להאי פירשת מהכא, רבי יונתן ווען ער האט אנגעהויבן צו דרשנ'ען פון די מגילה, האט ער געגעבן אזא שטיקל הקדמה, און האט אנגעהויבן מיט דעם פסוק, וקמתי עליהם, מען רעדט דארטן פון פורענות וואס גייט קומען אויף בבל, זאגט ער אזוי, והכרעתי לבבל שם, ושאר, ונין, ונכד נאום השם. איז לאמיר אויסטייטשן דעם פסוק, זאגט ער אזוי, שם, זה הכתב, דער אייבערשטער זאגט איך נעם אוועק פון זיי זייער כתב, זייער שריפט נעם איך אוועק פון זיי. שאר, זה לשון, דאס איז זייערע שפראך נעם איך אוועק פון זיי. נין, זה מלכות, דאס הייסט איך נעם אוועק די גאנצע די גאנצע מלכות וואס זיי האבן געהאט דארטן. ונכד זו ושתי, וואס איז נאך איבערגעבליבן פון זיי יא עפעס מלכות, ושתי, וואס איז דאך געווען א אייניקל פון נבוכדנצר, דאס נעם איך אויך אוועק פון זיי. און איי למעשה תוספות רעדט זיך שוין למעשה מ'זעט יא בבל איז יא דא, וואס הייסט כ'נעם אוועק זייערע שפראך? און אויף דעם זאגט תוספות ניין ס'מיינט צו זאגן זיי האבן געהאט עפעס א שפעציעלע שפראך די נאבלע מענטשן עפעס די הויכע פענסטערס האבן געהאט עפעס א שפעציעלע שפראך צווישן זיך און דאס איז געווארן פארלוירן. אנדערע ווילן זאגן ניין אז נארמאל ס'איז דא א שפראך וואס מענטשן האבן אינטערעסע צו לערנען ווייל די וועלט רעדט די שפראך, ווי למשל ענגליש, ס'איז א שפראך וואס איי אין מיין שטאט רעדט מען נישט ענגליש, מיין פלאץ, נאר יעדער דארף קענען ענגליש ווייל ס'איז א וועלט שפראך. צו ס'איז אמעריקע וואס איז א חשוב'ע זאך וויל יעדער דאס קענען, צו וואס זאל נאר זיין. איז דא אויך, זאגט דער אייבערשטער זאלסט וויסן בבל אמאל איז געווען עפעס א חשוב'ע זאך, מענטשן ווילן קענען די שפראך, מ'וויל קענען שרייבן, מ'וויל עס קענען רעדן, און איך וועל עס אוועקמאכן, ס'וועט גארנישט זיין, קיינער נישט זיין אינטערעסירט אין דעם. רבי שמואל בר נחמני איז איז רעדט ער פון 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 הייבט אן צו רעדן וועגן די מגילה, הייבט ער גלייך אן צו דערמאנען פון בבל, קוק וואס דער אייבערשטער זאגט, קוק וואס איז געבליבן פון זיי, ס'איז דאך גארנישט דא פון זיי. רבי שמואל בר נחמני פתח לה פיתחא להאי פירשת מהכא. תחת הנעצוץ יעלה בראש, ותחת הסרפד יעלה הדס. פשוט פשט מיינט צו זאגן אז אונטער די אלע דערנער מיט די אלע שטעכעדיגע זאכן עלן וואקסן שיינע זאכן ארויסוואקסן. און אויף דעם טייטשט ער אזוי, תחת הנעצוץ, תחת המן הרשע. דאס מיינט אונטער דעם דערנער, וואס מיינט די דערנער? דאס איז המן הרשע, שעשה עצמו עבודה זרה, האט זיך געמאכט ווי אזוי עבודה זרה, יעדער האט זיך געדארפט בוקן, מרדכי לא יכרע ולא ישתחוה, דאס איז דער גרויסער עבודה זרה וואס ער האט זיך געמאכט, דכתיב, ובכל הנעצוצים ובכל הנעלילים, איז זעה איך דארטן אויך דאס מיינט א לשון פון עבודה זרה, נעלילים מיינט דארטן א בית וואס מען האט געדינט געדאנקט דעם עבודה זרות, אויב אזוי דאס מיינט די גאנצע פסוק נעצוצים מיינט אויך עבודה זרה. יעלה בראש, וואס וועט ארויסקומען אנשטאטס דעם, זה מרדכי שנקרא ראש לכל בשמים. דאס איז מרדכי, וואס ווערט אנגערופן דער ראש, דער הויפט, צווישן אלע בשמים, דאס הייסט צווישן אלע גדולים, צווישן סנהדרין, צווישן די אנשי כנסת הגדולה. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ואתה קח לך בשמים ראש, מרדכי, ומתרגמינן, מרדכי. דאס איז די לשון מרדכי, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז די מרדכי הצדיק, וואס אנשטאטס די המן וואס איז געווען דער גרויסער, ער איז אוועק, איז ארויסגעקומען דער גרויסער מרדכי הצדיק. תחת הסרפד, תחת ושתי הרשעה, דאס איז געווען אנשטאטס ושתי הרשעה, בת בנו של נבוכדנצר הרשע, אייניקל פון נבוכדנצר הרשע, ששרף ששרף רפידת בית השם, וואס האט אוועקגענומען, וואס האט פארברענט די מקום השראת השכינה פונעם אייבערשטן, דכתיב, רפידתו זהב, ווי ס'שטייט דארטן רפידתו זהב, דאס איז די ארון, אז דער אייבערשטער איז שוכן אויפן גאלדענע פלאטע דארטן, רפידתו זהב. יעלה הדס, וועט ארויסקומען הדס, וואס איז הדס? זו אסתר הצדיקת, דאס איז אסתר הצדיקת, שנקראת הדסה, וואס ווערט אנגערופן הדסה, שנאמר והוא אומן את ההדסה. ויהי לה' לשם, זה מקרא מגילה, פארקערט דורך דעם וועט מען ארויסברענגען דעם שם פונעם אייבערשטן דורך דעם וואס מען ליינט די מגילה, יעצט הגם די מגילה האט נישט אינעווייניג אין זיך די שם, אבער דורך דעם וואס מען ליינט די מגילה, דאס וועט גרויס מאכן די נאמען פונעם אייבערשטן, לאות עולם לא יכרת, אלו ימי פורים, אז ס'וועט קיינמאל זיך נישט ענדיגן, און די פורים, די יום טוב וועט מען זיך פאר אייביג פרייען דערמיט. רבי יהושע בן לוי פתח לה פיתחא להאי פרשתא מהכא, ער האט אנגעהויבן ווען צו רעדן פון פורים, מגילה, האט אנגעהויבן מיט דעם פסוק, והיה כאשר שש ה' עליכם להיטיב אתכם, כן ישיש להרע אתכם, די פסוק אין תוכחה, אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט איך קען פאר כלל ישראל גוט מאכן, קען איך אויך פאר זיי איך מיך פרייען, כן ישיש להרע אתכם. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מי חדי הקדוש ברוך הוא במפלתן של רשעים, וואס דער אייבערשטער זאגט איך וועל זיך מיך פרייען ווען איך שטראף כלל ישראל, ס'וועט קומען צרות אויף כלל ישראל, ער זיך פרייען כן ישיש להרע אתכם, והא כתיב שטייט דאך אין פסוק, בצאת לפני החלוץ, ואומרים הודו לה' כי לעולם חסדו. דארטן איז געווען די די עמון און מואב זענען געקומען מאכן מלחמה מיט כלל ישראל, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר כלל ישראל, זיי זענען געקומען דאווענען בית המקדש, האט דער אייבערשטער זיך מגלה געווען און געזאגט זאלסטו וויסן, מען וועט געווינען די מלחמה אן מאכן קיין מלחמה. איז ווי די פסוק זאגט אונז דארטן בצאת לפני החלוץ, ווער איז ארויסגעגאנגען? נישט די מיליטער, נאר פאר די חלוץ, פאר די מיליטער איז געגאנגען די וואס משוררים, זיי האבן געזינגען, וואס האבן זיי געזינגען? האבן זיי געזינגען דעם פסוק, ואומרים הודו לה' כי לעולם חסדו. יעצט מען באמערקט אין פסוק פעלט דאך דא צוויי ווערטער, ואמר רבי יוחנן מפני מה לא נאמר כי טוב, נארמאל וואלט דאך געדארפט שטיין הודו לה' כי טוב, וואס ווי וואס פעלט דא די ווערטער? און אויף דעם זאגט די גמרא, מפני מה לא נאמר כי טוב בהודאה זו, לפי שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתן של רשעים, ווייל דער אייבערשטער פרייט זיך נישט מיט די מפלה פון כלל פון אידן פון פון רשעים, און אויב אזוי פרעג איך דיר, דא שטייט אין תוכחה כן ישיש להרע אתכם, פארשטיי נישט אויף כלל ישראל, אויף זיין כלל ישראל דער אייבערשטער זאגן איך פריי זיך? און נאך א זאך, ואמר רבי יוחנן מאי דכתיב ולא קרב זה אל זה כל הלילה, וואס שטייט באמת דארטן, אידן גייען ארויס און מען גייט יעצט אדורך דעם ים סוף, איז באמת מיינט עס ולא קרב זה אל זה כלל ישראל מיט די מצרים, אבער דרש'נט מען פון דעם ולא קרב זה דאס זענען די מלאכים וואס זאגן שירה, ווייל ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, די מלאכים וועלן זאגן שירה, אמר הקדוש ברוך הוא זאגט דער אייבערשטער צו זיי, מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה? ענק ווילן גיין זאגן שירה ווען ווען מעשה ידי, אפילו ס'איז רשעים, ס'איז טאקע די מצרים, אבער יעצט ווילסטו גיין זאגן שירה? איז עכט דאך זייער קלאר פון דא, זאגן אז דער אייבערשטער כן ישיש השם, דער אייבערשטער וועט זיך פרייען מיט די מפלה, מען רעדט דאך פון כלל ישראל אויכעט, קען דאך נישט זיין. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, הוא אינו שש, אבל אחרים מסית. דער פסוק זאגט נישט אז דער אייבערשטער אליינס וועט זיך פרייען, כן ישיש מיינט דער אייבערשטער וועט זיך מאכן אנדערע זאלן זיך פרייען מיט דעם. ודייקא נמי דכתיב ישיש, ולא כתיב ישיש מטעם שמע מינה, נישט אז ער וועט זיך פרייען, נאר ער וועט זיך מאכן אנדערע זאלן זיך פרייען. און אויף דעם האט אנגעהויבן מיט דעם זאלסטו וויסן, דארטן פרייען זיך די גוים מיט די מפלה פון כלל ישראל, אבער זאלסטו וויסן, דא אונז פרייען מיר זיך מיט די גאנצע מפלה פון די גוים, די גאנצע מעשה מיט המן מיט אחשורוש, קוק ווי כלל ישראל איז ארויסגעקומען דערפון, און מיט דעם פרייט מען זיך, און פאר דעם האט ער דערמאנט דעם פסוק. רבי אבא בר כהנא פתח לה פתחא להאי פירשת מהכא, לאדם שטוב לפניו נתן חכמה ודעת ושמחה. זאגט אזוי זה מרדכי הצדיק, אויף דעם רעדט זיך אויף מרדכי הצדיק וואס האט אים געגעבן נתן חכמה ודעת ושמחה, חכמה האט געקענט פארשטיין אלע שפראכן, דעת און שמחה, ולחוטא נתן ענין לאסוב ולקנות, און פאר דער חוטא האט ער געגעבן אין קאפ אריין ער דארף נאכגיין נאכן געלט זיך בויען מאכן טון, פארוואס? ווייל ווער דאס? דאס איז ער המן. פארוואס האט דער אייבערשטער דאס אריינגעלייגט אין זיין קאפ ער זאל זיך בויען און טון און מאכן, לתת לטוב לפני אלקים, צו געבן פונעם גוט פאר דער וואס איז פארן אייבערשטן, ווער דאס? זה מרדכי ואסתר. זיי אליינס וואלט דאך קיינמאל נישט געמאכט די אלע זאכן פאר זיך אליינס, נאר יעצט המן מאכט עס און ער מיינט זיך, אבער דער אייבערשטער האט שוין א גרעסערן פלאן און פארשטייט, דו זאמל, ביי, קויף, מאך, דאס הייסט, בוי אויף דיין אימפעריע, און שפעטער וואס טו איך, נעם עס אוועק און איך געב עס איבער פארן צדיק און איך געב עס איבער לתת לטוב לפני השם לפני אלקים זה מרדכי ואסתר דכתיב ותשם אסתר את מרדכי על בית המן אז טאקע נאכדעם אלעס וואס המן האט צוזאמגעשטעלט האט אלעס מרדכי ואסתר און ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. רבה בר עופרן, פתח לה פתחא להאי פירשת מהכא, ושמתי כיסי בעילם, ועבדתי משם מלך ושרים. מלך זו ושתי, דאס הייסט בעילם באציט זיך אויף שושן, זאגט ער ועבדתי משם מלך ושרים איך וועל אוועקנעמען פון דארטן דעם מלך מיט שרים מלך זו ושתי, ושרים זה המן ועשרת בניו און זיינע צען קינדער. ווייטער יעדער האט זיך געהאט זיין הקדמה, מען הייבט אן צו רעדן פון פורים, הייבט מען צו דערמאנען די ניסים, איז האבן זיי אנגעהויבן יעדער מיט זיין פסוק צו ארויסברענגען דעם שבח פארן אייבערשטן, און כדי אנצוהייבן רעדן פון די גאנצע מעשה פון די מגילה און פון פורים.